Upin, Upin. Ya, Tok, kenapa, Tok? Kamu tolong anterin itu truk olengnya warna kuning ke rumah angkalmu tuh, Upin, sama si Ipin ya. Oh, oke, Tok. Ipin, kita disuruh anterin truk oleng kuning, Pin, sama Ato. Kemana, Upin? Ke rumahnya angkalmu tuh, Ipin. Oh, ya udah deh, ayo, Upin. Ya udah, guys, ayo. Yang mana nih truknya nih? Oh, ini ada 2 truk olengnya, guys. Kita tanyain dulu. Kita anterinnya yang mana ya? Ato. Oh, Ato. Ya, kenapa lagi, Pin? Kita anterinnya kemana? Yang truk yang mana, Ato? Itu yang ada terpal hitamnya, Upin. Oh, iya. Oke. Kita anterin yang ada terpalnya katanya, teman-teman. Tapi yang mana? Oh, yang ini ya. Ini muatan apa ya, guys? Wow, ada lampu-lampunya juga, teman-teman. Keren sekali, guys. Wow, ini muatannya apa ya, guys? Coba kita lihat yang ini, Pin. Satu lagi. Wanjay, ini juga ada lampunya, teman-teman. Oh, yang ini muatannya kayu, guys. Kayu besar, teman-teman. Widih, panjang sekali ya. Panjang banget, guys. Ini apa nih tulisannya? Anjay, jorok banget, ini tulisan apa ya? Kalau ini apa ya muatannya, Ipin ya? Ini kayaknya nasi lemak, Pin. Oh iya kali ya, soalnya ini kan untuk angkal mutu, jadi ini kayaknya nasi lemak, guys. Ya udahlah, kita anterin aja langsung ya, teman-teman. Jom, Ipin. Cepat, Ipin, kita naik truk oleng yang keren ini, Pin. Banyak lampu-lampunya loh, teman-teman. Tuh, lihat, guys. Lampunya nyala-nyala, teman-teman. Ayolah, kita anterin ke rumah angkal mutu, guys. Wow, panjang sekali truk oleng ini, teman-teman. Wadidaw. Let's go. Upin, kamu emang tahu rumah angkal mutu ada di mana? Ya, Upin juga nggak tahu, Pin. Di mana ya rumah angkal mutu, teman-teman? Waduh, sebaiknya kita tanyain dulu deh ke Atok. Tapi gak usah lah, biarin aja lah. Kita cari aja rumah angkal mutu. Ada di mana ya rumah angkal mutu itu? Upin lupa lagi, teman-teman. Kalau tidak salah ada di daerah sini, guys. Semoga saja kita berhasil menemukan rumah angkal mutu ya, teman-teman. Wah, lihat, guys. Ini rumputnya kok pada warna pink begini ya, teman-teman. Aneh sekali, guys. Jangan-jangan di sini banyak hantunya, guys. Tapi ini keren banget loh, guys. Ini rumputnya warna pink begini, teman-teman. Ada di mana ya rumah angkal mutunya, teman-teman? Kita coba deh belok ke sini, guys. Kita coba belok ke sini, teman-teman. Ini bukan ya? Kayaknya bukan deh, guys. Coba kita cari lagi ke sana, teman-teman. Kita coba dulu ke kanan ya, guys. Ini nih kayaknya nih. Oke, kita turun dulu, teman-teman. Ini bukannya Ipin ya? Angkal mutu. Boleh ya, kenapa, Upin, Ipin? Ini angkal, ada kiriman dari Ato Alang. Oh iya, Upin, Ipin. Kalian bongkar saja muatannya di situ ya, Upin, Ipin. Iya ya, angkal. Kita bongkar dulu, Ipin. Kita turunkan dulu muatannya semuanya, guys. 346 menit kemudian. Angkal, Upin sama Ipin nggak pulang dulu ya? Oh iya ya, Upin, Ipin. Terima kasih banyak ya. Oke, angkal. Kita balik, guys. Ayo, Ipin, cepat naik. Oke, kita langsung kembali lagi ke Ato, guys. Kita putar balik dulu di sini.
Oke, cukup. Let's go. Gaspol Pin. Tuh guys, lihat. Udah nggak ada muatannya ya di mobil Upin Ipin. Karena udah diturunkan semuanya ke rumah Angkal Mutu barusan, guys. Aduh, kayaknya kita salah jalan, guys. Kita harusnya belok ke sini, teman-teman. Nah, ke sini, guys. Wow, Upin lupa lagi jalan pulang, teman-teman. Ke kanan ya kayaknya. Oke, betul, guys. Kita jalan sini, teman-teman. Widih, kalau nggak ada muatannya, mobil truknya jadi ringan banget, teman-teman. Gampang ngepot, guys. Tuh lihat. Aduh, motor guling, guys. Wanjay, oleng-oleng. Aduh, hampir terguling lagi dong. Licin sekali, teman-teman. Ini lihat, guys, bekas ban Upin Ipin, licin banget, teman-teman. Ayo guys, kita lanjutin ke rumah atau kita anterin dulu truk yang satu lagi, teman-teman. Aduh, nabrak dong. Sorry guys. Oke, cukup, berhenti. Mantap. Aduh, sempit sekali, teman-teman. Parkirnya pas banget si Upin ya, jago banget, teman-teman. Sekarang kita tanyain dulu yang satu lagi untuk siapa ya? Atau ya, kenapa Upin? Itu yang satu lagi truknya untuk siapa, Atau? Itu ke rumah Atong, Pin. Ke rumah Atong. Oh, ya udah deh. Kita ke rumah Atong sekarang, teman-teman. Ayo guys, kita lanjut lagi bekerja sebagai supir truk oleng ya. Dan bos kita sekarang adalah Atok, teman-teman. Ayo Pin, cepat kita ke rumah Atong, Pin. Oh, hampir nabrak dong. Wow. Let's go. Kita kembali ke rumah Atong. Kita cari rumah Atong. Let's go, Pin. Wanjay. Oleng-oleng, teman-teman. Rumah Atong kayaknya ke sini deh, guys, ke kiri, teman-teman. Wow. Yuhui. Wow. Jangan kebut-kebutan, Upin. Aku takut, Upin. Oke, Pin, tenang saja. Aku ini kan jago sekali bawa truk oleng. Gak usah khawatir, Pin. Wow. Kita jalannya ke sini, guys. Kita lewat jalan kecil. Wow, keren sekali jalan ini, teman-teman. Onjay, kebut-kebutan banget tuh si Upin. Wow, mau terbang truk olengnya. Kalau ini rumah si Fiji, teman-teman. Kita bukan ke sini, guys. Kita cari lagi rumah Atong. Kita tanyain dulu sama abang-abang ini. Ada abang-abangnya enggak ya? Wadidaw, nggak ada orang di sini, teman-teman. Kita mau nanyain ke siapa deh, Pin? Di sini nggak ada orang. Kita cari dulu deh. Ih, itu sekarang ada orang. Abang, ya kenapa, Pin? Abang tahu rumah Atong nggak di mana? Rumah Atong masih jauh, Pin, dari sini, Pin. Walah, masih jauh ya? Iya, Pin. Pokoknya kamu tinggal lurus aja ke sana. Lewat jembatan, Pin. Jembatan mana, Bang? Itu. Iya, kamu lewat jembatan itu, Pin. Nanti ada pom bensin. Nah, setelah pom bensin kamu baru akan menemukan rumah Atong, Pin. Oh, oke deh ya. Abang makasih banyak ya, Bang. Yuk, Ipin. Kita lewat jalan jembatan katanya, teman-teman. Makasih ya, Bang. Oke, Pin.
kita lewat sana guys. Nah, kita belok ke kanan teman-teman. Anjay, ada mobil yang kebut-kebutan banget. Nanti kita nemu itu katanya guys, nemu pom bensin. Dekat pom bensin rumah Atom teman-teman. Nah, dari sini kemana kita? Kayaknya belok ke kiri deh guys. Tuh ya, di depan ada pom bensin teman-teman. Ini dia teman-teman pom bensinnya guys. Tapi di sebelah mana rumah Atomnya ya teman-teman? Di sini nggak ada rumah guys. Mana ya?